Kacil penjual kacakaran, cong ipai norab, cong kasnong lapangam, ikarbi ya kacisibi. Hadu kane ipai norab, kasnong lapangam, kinshal elisman, kacakaran joki, karjala bar janja hel adan modern control, kalale ayu ipai norab, cong kasnong lapangam. Ang bala ay yurap kalum di boy dapet kahali pagsokar kapkap ni mo ay kini karbe penjati izin kung izin kat yok goro gitan gisay karya patta ko yung nga gani hini yala ay porti kakat ni hiyan mau tagasil ka sanghi karbe yok gitan jok iprak alalawan patke digit mati yung kita na ang bala ay yurap kalum di boy dapet kahali pagsokar kapkap ni mo ay kini karbe penjati izin kung izin kat yok goro gitan gisay karya patta ko yung nga gani hini yala ay porti kakat ni hiyan mau tagasil ka sanghi karbe yok gitan jok iprak alalawan patke digit mati yung kita na ang bala ay yurap kalum di boy dapet kahali pagsokar kapkap ni mo ay kini karbe penjati izin kung izin kat yok goro gitan gisay karya patta ko yung nga gani hini yala ay porti kakat ni hiyan mau tagasil ka sanghi karbe yok gitan jok iprak alalawan patke digit mati yung kita na ang bala ay yurap kalum di boy dapet kahali pagsokar kapkap ni mo ay kini karbe penjati izin kung izin kat yok goro gitan gisay karya patta ko yung nga gani hini yala ay porti kakat ni hiyan mau tagasil ka sanghi karbe yok gitan jok iprak alalawan patke digit mati yung kita na ang bala ay yurap kalum di boy dapet kahali pagsokar kapkap ni mo ay kini karbe penjati izin kung izin kat yok goro gitan gisay karya patta ko yung nga gani hini yala ay porti kakat ni hiyan mau tagasil ka sanghi karbe yok gitan jok iprak alalawan patke digit mati yung kita na ang bala ay yurap kalum di boy dapet kahali pagsokar kapkap ni mo ay kini karbe penjati izin kung izin kat yok goro gitan gisay karya patta ko yung nga gani hini yala ay porti kakat ni hiyan mau tagasil ka sanghi karbe yok gitan jok iprak alalawan patke digit mati yung kita na ang bala ay yurap kalum di boy dapet kahali pagsokar kapkap ni mo ay kini karbe penjati izin kung izin kat yok goro gitan gisay karya patta ko yung nga gani hini yala ay porti kakat ni hiyan mau tagasil ka sanghi karbe yok gitan jok iprak alalawan patke digit mati yung kita na ang bala ay yurap kalum di boy dapet kahali pagsokar kapkap ni mo ay kini karbe penjati izin kung izin kat yok goro gitan gisay karya patta ko yung nga gani hini yala ay porti kakat ni hiyan mau tagasil ka sanghi karbe yok gitan jok iprak alalawan patke digit mati yung kita na ang bala ay yurap kalum di boy dapet kahali pagsokar kapkap ni mo ay kini karbe penjati izin kung izin kat yok goro gitan gisay karya patta ko yung nga gani hini yala ay porti kakat ni hiyan mau tagasil ka sanghi karbe yok gitan jok iprak alalawan patke digit mati yung kita na ang bala ay yurap kalum di boy dapet kahali